Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цамгарш хьагӀ а еш, массо а цамгар чу а лоцуш, эцу цамгаршах ша Ӏалашвар доьхуш, АллахӀ Деле деш хилла долуш долу доӀа дийци вай. Ша деш хилла цо иза, вайна, шен умматана дитина беркате доӀа ду иза. Тахана вай ма-хаъара цамгарш ю, вай гуттар а чӀогӀа эцу доӀанашех тасадала дезаш ду. Вайша и деш, вай берашка и дойтуш, даиман АллахӀ Деле деха дезаш, беркате доӀа ду шуна иза. Вайн Элчано олуш хилла, Ӏалайхиссалату вассалам: «اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيئ الأسقام». Мел доцу ду иза, бусалба вежарий, йижарий. Я АллахӀ Дела, барс цамгарех Ӏалашво со хьоьца. Ӏалашве ахь со бохург ду иза. ТӀаккха барс цамгар дилханах кхечу цамгар ю. Жунун, хьу кхетарх, бозбанчаллица хуьлу иза, муьлхха бахьанца хуьлу иза, хьекъалх вогӀар. Жузам, дегӀан меженаш яхкаялар. Иштта, йисина йолуш йолу массо а стаг гӀелвеш, стаг могуш волу дӀайохьуш хуьлуш, массо а вочу цамгаршах Ӏалашве ахь со, доьхуш хилла вайн Элчано, сийлахьчу АллахӀ Дала массо а вочу цамгаршах Ӏалашдойла. Ассаламу Ӏалайкум.